Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Pujoe dan syukur keu Po teu Allah nyang peuneujeuet bumoe ngon langét beuseurta asoe keudua jih. Dan seulaweuet saleuem sabe-sabe keu junjungan geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kru seumangat keu mandum aneuëk bansa lôn bansigom donya. Saleuem peumulia lôn sabe-sabe keu droeneuh mandum, hana keucuali pat mantong tinggai, lagée nyang ka lôn peugah sabe, geutanyoe akan tapeugét program siaran langsong nyoe lagée nyang ka meuthon-thon nyang ka lôn lakukan sibagai wadah silaturahmi, wadah tameuturi-meuturi, wadah saléng tabi informasi teuntang Aceh, baik teuntang nyang meunyangkot deungon reuncana peue nyang jeuet tapeulaku teuntang Aceh. Nyoe tapeugét lewat program siaran langsong nyoe. Keumudian sabe-sabe lôn peumulia ureuëng droeneuh, lôn bi kru seumangat keu ureuëng droeneuh, nyan sibagai cara lôn peuleumah ubak mandum aneuëk bansa, seumusti jih geutanyoe seusama aneuëk bansa beusaléng tameujroh-jroh, beugét doá, beugét keuh tutoe-tutoe kata seusama aneuëk bansa. Keucuali nyang jeuet tapeubeda nyang keuh peungkhianat-peungkhianat bansa, peungkhianat-peungkhianat ideologi Aceh Merdeka. Nyoe teuseurah beubaih untuk talakée tanggung jaweueb deungon beuntuk kalimat peue mantong, kareuna awaknyan leubeh sakét dipeugét teuhadab peujuangan dan leubeh sakét disia-siakan bansa deungon keubijakan awaknyan. Nyoe nyang jeuet tapeubeda-peubeda. Maka di dalam setiap pembicaraan lôn sabe, na peuet boh hai nyang jeuet geutanyoe bahai dalam diskusi FB, diskusi WA group, diskusi Google Meet, sabe-sabe nyang tabicarakan solusi untuk Aceh adalah revolusi. Nyan nyang lôn sampaikan sabe-sabe untuk lôn pakat ureuëng droeneuh mandum. Keuadaan Aceh uroe nyoe nyang jeuet tabeugrak adalah keukuatan rakyat. Taseurahkan keuadaan Aceh bak rakyat, bak geutanyoe nyang po Aceh. Kon bak mafia, kon bak bandit-bandit nyang ka dimeucuca di Aceh. Nyan nyang lôn sampaikan sabe adalah revolusi. Sedangkan nyang keudua, nyang lôn sampaikan kiban cara persiapan revolusi nyoe. Persiapan revolusi nyoe peureulée tapeugét persiapan Dewan Revolusi sigohlom troh bak revolusi. Nyoe keuh nyang geutanyoe bahas sabe-sabe. Dan nyang keulhée baru lôn bi ceuramah kheun, ceuramah politik real, peue nyang teujadi di Aceh bék keunong peungeuet sabe-sabe. Nyan nyang lôn buka tabir-tabir sabe, seumoga u mandum aneuëk bansa beumuphom bahwa keuadaan di Aceh kiban, keuadaan di luwa Aceh kiban, keuadaan di luwa nanggroe kiban. Nyoe keuh nyang lôn sampaikan pada ureuëng droeneuh nyang mungken na nyang na komunikasi deungon ureuëng luwa nanggroe, deungon ureuëng dalam nanggroe, deungon ureuëng peurantauan, maka lôn bicarakanlah keuadaan nyang seusunggoh jih sabe, nyoe keuh nyang lôn sampaikan. Dan keumudian, baik keuadaan pribadi lôn, keuadaan keuluwarga lôn, keuadaan peue mantong, nyoe sabe na cit lôn utarakan bacut, seumoga bék teujadi fitnah-meufitnah di antara geutanyoe. Kareuna seumusti jih keutika ureuëng droe neukheun keu lôn barangkapeue, peu kheueh droe neudeungoe dari ureuëng laén, peue neujak sajan lôn. Peue na peunah neujak sajan lôn, peue peunah neuduek jieb kupi ngon lôn, atawa peunah taéh saboh rumoh ngon lôn, keumudian droe jeuet neusampaikan kadang-kadang deungon kalimat-kalimat fitnah teuhadab lôn. Maka dasar nyan keuh lôn yakin ureuëng-ureuëng nyang kheun-kheun nyan sabe hantom sajan lôn. Lôn yakin that-that. Mungken peu kheueh geudeungoe haba lewat ureuëng laén atawa keumang keubencian, kareuna tasampaikan nyang beutôi teutab beutôi, nyang salah teutab salah. Mungken peu kheueh ureuëng-ureuëng droe na di dalam keugiatan nyang salah nyan, maka keutika tapeugah nyang beutôi, teuntée droeneuh hana galak peue nyang tapeugah nyan. Maka keutika ureuëng droe peureulée neuteupeue lôn, neujak seutôt lôn, taduek tajép kupi, atawa neujak sajan lôn, barô neuteupeue peue nyang lôn lakukan tieb uroe. Lagée nyoe sabe-sabe, dari seujak lôn di Australia, di Aceh, pat mantong lôn tinggai. Jadi, meunyoe ureuëng droeneuh hantom na sajan lôn, tapi neujak koreksi lôn, neujak kheun keu lôn barangkapeue nyang hana lagée lôn peubuet, nyan dosa paleng rayeuk lagoena. Tapi kadang-kadang lôn teupeue ureuëng-ureuëng droeneuh hana muphom dalam politik, hana muphom dalam kondisi peue cara neusikapi, maka nyang beutôi jeuet neupeusalah, nyang salah jeuet neupeubeutôi. Nyoe keuh tugaih lôn. Lôn peugah nyang beutôi bék neupeusalah, nyang salah bék neupeubeutôi. Nyoe keuh nyang lôn sampaikan sabe-sabe syedara meutuwah. Jadi, keutika droeneuh neudeungoe deungon haba-haba dari gob laén, nyan pun fitnah syedara-syedara lôn. Jadi, nyoe nyang lôn inginkan bék sampai teujadi meuulang-ulang, walaupun lôn ka sabe lôn peumeuáh ureuëng droeneuh, barangkapeue jeuet neukheun keu lôn. Nyang sangat peunteng, geutanyoe peujuangan uroe nyoe beuneusadari bahwa peujuangan geutanyoe hana lé di miyueb MoU Helsinki. Nyan nyang sabe lôn peugah. Nyoe keuh nyang mungken ureuëng droeneuh sakét geulinyueng, sakét mata watée neukalon, watée neudeungoe peue nyang lôn peugah nyoe. Seumeuntara nyang khianati peujuangan meurajalela di Aceh. Nyoe nyang hana neumeungerti ureuëng droeneuh. Seudangkan geutanyoe talawan keuzaliman, keumungkaran, apalagi nyang munafék-munafék, apalagi nyang mengkhianati peujuangan Aceh Merdeka, nyoe wajéb bagi geutanyoe kon seukeudar takheun, kon seukeudar tapeugah, tapi harôh tacok sikap dan tindakan teuhadap ureuëng nyan. Nyan nyang beutôi dari peurintah Allah Subhanahu wa Taala, syedara-syedara lôn. Karena keumungkaran wajéb lawan deungon keukuasaan, meunyoe tamiliki keukuasaan. Maka keutika hana tamiliki deungon keukuasaan, maka geutanyoe harôh talakukan peurlawanan geutanyoe deungon doa sekalipun, deungon tapakat ureuëng beuramé-ramé, seumoga na keukuatan, atau deungon cara-cara nyang peunteng bék taseungab keutika dihadapkan keumungkaran dan keujahatan. Nyoe nyang lôn sampaikan sabe-sabe Teungku Jroh. Uroe nyoe lôn peucepat, menyangkut deungon poin sa nyang sabe-sabe lôn peugah revolusi. Peue maksud revolusi, peue nyang tujuan revolusi, nyan sabe keu lôn peugah. Bahwa uroe nyoe nyang membuat geutanyoe harôh tageurak, geutanyoe mandum bék neukalon-kalon lé keuadaan Aceh uroe nyoe. Keukayaan alam geutanyoe dinikmati lé gob, dicok lé gob, geutanyoe hana buet sapeue di dalam Aceh. Bansa teunganggur, gob nyang peutamong keureuja dum di Aceh. Nyoe maka geutanyoe peureulée tageurak, peureulée tasampaikan aspirasi-aspirasi langsong. Hana peue taharab lôn peugah. Nyan bak DPRA, DPRK, nyan hana peue neuharab. Nyan mandum hanya dipeungeut-peungeut ureuëng droeneuh mandum. Nyan hana peue neuharab. Maka, deungon tabeudôk revolusi, maka na watée, na keuseumpatan untuk tasampaikan self determination, hak menyatakan sikap sebagai bansa Aceh, hanjeuet tateurimong peue nyang jipeulaku keu bansa Aceh uroe nyoe, baik jipeulaku oleh peunjajah maupun oleh peungkhianat. Nyoe keuh nyang harôh neupaham syedara-syedara lôn, nyang peureulée neupahami. Maka oleh sebab nyan, kemudian, persiapan Dewan Revolusi nyoe, persiapan Dewan Revolusi nyoe, geutanyoe harôh neutunyok jaroe mandum. Soe-soe nyang beuseudia mandum wilayah neutunyok jaroe mandum, sabe lôn peugah. Neukirém nan droeneuh, neutelepon lôn atawa neutelepon rakan-rakan nyang ka sajan ureuëng droeneuh, nyang ka neuteupeue bahwa ureuëng nyan na peunah sajan ngon lôn, barô geuteupeue peue nyang talakukan seulama nyoe. Sabe lôn peugah, bék sampai neupeungaruh keupada ureuëng-ureuëng nyang sengaja untuk dihancurkan geurakan keukuatan rakyat nyoe. Seumoga geutanyoe beuseungab mandum teuh agar awaknyan dimeurajalela di Aceh. Maka, lôn himbau keupada ureuëng droeneuh, baik di barat selatan, di lintas tingoh, lintas selatan, lintas timu, Pidie, Banda Aceh, nyoe payah neutunyok jaroe mandum tuan, seumoga seupakat geutanyoe tapeugöt ureuëng peunanggung-jawaban. Kheun Dewan Revolusi nyoe, dewan nyoe adalah peunanggung-jawaban, seudangkan duta adalah droe teuh maséng-maséng. Duta sentral revolusi adalah droe teuh maséng-maséng. Tapi di dalam keukuatan duta nyoe, nyoe beuna dewan. Dewan nyoe geutanyoe nyang siap hana teumakot, nyang siap geutanyoe hana tapakée urat teumakot, dan nyang siap beutôi-beutôi di garéh depan dalam peujuangan. Nyoe jeuet kheun Dewan Revolusi. Maka oleh sebab nyan nyoe kon ata lôn, bék watée lôn jak ukeue ka neukheun barangkapeue. Pakon hana peugah-peugah, pakon hana mupakat. Pahai meubuleuen-buleuen lôn pakat, meuthon-thon lôn pakat. Kiban hana lôn pakat. Timbang keusadaran tinggai teuk. Bék mita salah, bék neumita alasan. Ha, jadi beudôh tanyoe mandum-mandum lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, Banda Aceh al-khusus, nyang uroe nyoe tapeuduek keugiatan na keuh di Banda Aceh, maka ureuëng-ureuëng di Banda Aceh nyoe beuna keusadaran uroe nyoe tapeuseulamat bansa teuh, tapeuseulamat tanoh ié teuh. Nyoe neubayangkan lapangan kerja dalam segala aspek. Bék tapeugah lapangan kerja nyang minyeuk gas nyang na di Arun pat mantong jak peuduek bansa teuh hana. Nyan nyang ka jak peugah profesional, teunaga-teunaga ahli. Nyoe teunaga nyang hana ahli, nyang ngon jaroe, nyang teunaga tapeubuet, hana lé keuseumpatan beukeureuja. Nyoe tingkat keureuja pembangunan, bangunan nyan, dikeureuja di bangunan nyan, peugöt rumoh, peugöt pos-pos, hana ijok lé keu ureuëng Aceh. Nyan ban zalem pengkhianat-pengkhianat nyang na di Aceh uroe nyoe. Baik kueh lueng peue mantong nyang nyan keureuja-keureuja gasa, ya, hana ijok lé keu ureuëng Aceh. Geutanyoe ka jeuet keu peunonton, syedara ulôn, göt that weueh teuh dari kalon. Ahmad Muhammad. Göt. Teungku Ahmad, ka lôn teurimong. Jadi nyang keu lagée nyan jeuet neutyping, jeuet neutamong, na jeuet tamong ureuëng peuet droe. Peuet droe jeuet lôn teurimong. Nyoe jeuet tadiskusi, nyoe kon diskusi beupeue, nyoe tapeukot, tapeukong Dewan Revolusi. Jadi nyang soe-soe nyang siap, tinggai tunyok jaroe. Jadi meunan Teungku Ahmad nyang ka lôn teurimong, Ahmad Muhammad. Jadi meunyoe hana siap, meunyoe hana neutuoh teurimong, neudeungoe mantong typing. Nyang lôn takot na ka meunolak tu. Nyang lôn takot untuk mengganggu su ulôn mantong inoe. Ha, jadi syedara-syedara lôn, baru kemudian peureulée lôn sampaikan adalah ceramah politik meusti. Ceramah politik ideologi yang sesungguh yang terjadi di Aceh. Walaupun ka lheueh lôn sampaikan sabe-sabe, tetap lôn sampaikan lom. Peue nyang peureulée lôn sampaikan nyang menyangkut nyoe nyang ka toe-toe masalah piléh-piléh. Bahwa di Aceh uroe nyoe hana jeuet dijak meujanji oleh calon gubernur, oleh calon bupati, oleh calon DPRA, oleh calon DPRK. Mandum nyang posisi-posisi nyan adalah posisi nyan sambong jaroe Indonesia. Jadi hana lé urusan deungon keupeuntengan ideologi Aceh Merdeka. Hanya hana lé urusan. Nyang biasa nyang teujadi, baik awaknyan jeuet keu DPRA, DPRK nyan dimupangkai lé. Peue nyang peubloe tanoh, peubloe rumoh dum, demi beujeuet diék sebagai tingkat DPRK atau DPRA. Nyang harapan peue watée ka jeuet keu DPRA, berarti ka na cara iteuk ipeungeut bansa Aceh bak wilayah awaknyan maséng-maséng. Jatah-jatah nyang ijok lam anggaran nyan beujeuet dicok keu awaknyan. Dipeuduek pangkai 500 juta, kiban cara lam 5 thon nyan beujeuet tamong péng 3 miliar. 3 miliar sapo, nyang paleng ubit. Berarti na untông 1,5 miliar. Nyan keuh meunan minta untông. Jadi hana dijak pike keu ureuëng droe syedara-syedara lôn. Hana jak jok jatah-jatah nyang ijok oleh Jakarta, oleh Indonesia. Nyan rata-rata dipeulaku lagée nyan. Dijok jatah ureuëng droe meuseujih. Untuk bangunan nyoe, bangunan jih, nyan kai meukoh-koh lé awaknyan mandum. Jadi nyan keuh uroe-uroe dipeumabeh. Ipeugahlah meunyoe kamoe ék akan meunoe. Kamoe ék akan peujuang bendera. Kamoe ék akan menselesaikan MoU Helsinki. Nyan hana lé Teungku meutuah. Nyan beuklam pun ka lôn peugah, sabe-sabe ka lôn peugah. Tapi pakon lôn peugah lom, seumoga na nyang hana teupeue, beuneuteupeu. Ha, tapi lôn peugah peue ka na neularang, hana lé kularang inoe. Nyoe hana teularang lé, meuninggai beujeuet keu seulingan. Cok péng, ureuëng bék piléh. Bah beupungo maséng-maséng dum. Nyan nyang lôn maksud. Cok péng, ureuëng bék piléh. Larang bék lé. Nyan samok singoh watée ka hana teupiléh, nyan rumoh ka lheueh peubloe, tanoh blang ka lheueh peubloe, han ék lé untuk gantoe soe, mulai teuk nyan karu antara ureuëng inong ngon peurumoh karu, ngon mertua karu, ngon ma karu, akhé jih pungo keudroe. Nyoe untuk jak pulo nyoe hanya meulomba-lomba beujeuet keu ketua dewan, beujeuet keu dewan. Peue sinan? Karena dewan nyan menjanjikan kekayaan, menjanjikan gagah, pakai jas, nyang menjanjikan inan. Jadi ureuëng-ureuëng droeneuh rakyat nyang neumabeh-abeh, neumupake-pake antara beda pemilih, Maka ureuëng droe deundam sampai mati. Nyan deundam sampai mati. Ya, awaknyan lheueh teupiléh, nyang teupiléh nyan gadôh handphone-handphone gantoe laén. Watée meurumpok ka lôn u Jakarta, pahai jih di Aceh. Watée jih, watée geutanyoe na u Jakarta, peugah jih di Aceh. Meubalek-balek meunan-meunan, nyang meurumpok han lé. Karena pakon? Teumakot iteubiet péng, teumakot untuk ibayeue kupi geutanyoe. Nah, watée gohlom, item keureubeuen bacut-bacut. Nyoe nyang teujadi. Maka, watée sigohlom nyoe kheueh, meunyoe jeuet neucok-neucok nyoe keudeh, seumoga ubek teupiléh. Beuawai keumah itu. Nah, karena pakon? Tujuan Aceh Merdeka kon jak meupeucrok-peucrok sinan. Tujuan Aceh Merdeka adalah jeuet ta-atur keudroe, jeuet ta-urôh keudroe tu, dengan cara kesejahteraan bangsa tu menyeluruh tanpa harus tameulakée-meulakée. Negara ditanggung kesehatan, nyan sabe. Negara itanggung rumoh penduduk, negara itanggung pendidikan, negara itanggung peue mantong kepentingan rakyat tanpa harus tameulakée na program apabila negara nyan ka beutôi meujalan konsep nyang beutôi. Jadi nyoe keuh lôn peugah sabe Teungku, bék sampai na bahasa nyoe neupiléh kamoe. Seumoga ék tapeumeurdeka Aceh. Neupiléh beuna 50 plus sa nyang ka lheueh lôn peugah beuklam lom. Jadi nyan kon mandum. Nyan hanya hikayat, hana meucéh plus-plus sa nyan. Nyan mandum peue nyang jipeubuet lé awaknyan hanya keupeuntengan awaknyan droe tok, keupeuntengan peujuangan. Raba 50 plus 100 sekalipun ka lôn peugah, nyan hana dibicara lé terhadap masalah Aceh Merdeka di dalam dewan nyan. Hana lé, karena dewan nyan adalah sambong jaroe Indonesia. Nyan adalah untuk dikawai produk-produk hukum Indonesia bék sampai mengganggu stabilitas negara Indonesia. Jadi, meunyoe dia bicara masalah bendera, nyan ka mengganggu stabilitas negara. Dia bicara tentang hak-hak Aceh secara utuh, nyan bukan mengganggu stabilitas negara. Nyan hana mungkin awaknyan dia bahas lé nyan. Nyang na awaknyan adalah ya pikir padub na péng hak awaknyan. Padub na péng nyang jeuet ipana, padub na jatah rakyat nyang wilayah nyoe wilayah nyang jeuet ipeungeut. Padub na nyang jeuet cok fi-fi, nyan nyang na seumiké. Jadi nyoe beusadar, beucerdas ureuëng droeneuh syedara-syedara. Oh, meunyoe seulingan ka lôn peugah silakan, tapi bék neumeuhabéh-habéh. Nyang peureulée neumeuhabéh-habéh keumbali bak peujuangan. Nyan peureulée neumeuhabéh-habéh. Nyoe kheueh nyang cikal bakal geutanyoe. Apabila geutanyoe ka ék tapeujuangkan bansa droe menjadi bansa nyang meudelat, nyoe hana payah lé jak meugadée-gadée, hana lé jak program, jak piléh-piléh lagée cara-cara nyang dilakukan lé awak nyoe. Nyoe beuneupaham lé ureuëng droe. Nyoe kheueh nyang lôn peugah adalah ceuramah politik nyang sabe-sabe lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh harôh muphom, bék sampai dipeungeut sepanjang masa. Nyang lagée nyan syedara-syedara lôn, jadi poin persiapan Dewan Revolusi nyang jeuet tapeuluah kiban cara persiapan Dewan nyoe bék saling peusalah lé. Watée hana ramé ureuëng neupeusalah lôn. Padahai lôn meunyoe na neujak sajan lôn maté-maté lôn peubuet terhadap peujuangan. Tapi tinggai keusadaran. Peue neujak lé ureuëng droe, meunyoe hana neujak ureuëng droe, pane ramé teuma. Mandum kadang meudihalang meuhadang. Nyoe na ureuëng nyang telepon lôn, WA lôn, Teungku Syeki, kiban cara nyang droe neupeugah beutôi, ureuëng luwa nanggroe nyan memang lagée nyan, tapi bék neukheun-kheun sayang cit. Mungkin meunyoe hana neukheun sadar, justru meunyoe ka neukheun hana sadar, malée. Pane nyoe meunan cara seumiké neupeugah. Iji harôh tapeugah meunan tak meunan peue nyang takalon meunan harôh tapeugah. Jadi bék sampai dipeungeut bansa. Lôn peugah kon u mandum ureuëng luwa nanggroe. Ureuëng luwa nanggroe nyang lôn seubut-seubut nyan, nyan ék lôn tanggong jaweueb. Tapi di sinan kon lôn jak peuphép, lôn peugoe. Jadi seharusnya, seharus jih meunyoe ureuëng nyang beutôi malée peugah, mita peugah-peugah malée, ya kan? Dipeubuet, diserukan nyang saban, dikirém dewan-dewan revolusi nyang saban keunoe. Barô nyan hana payah takheun. Ha, nyoe hai Teungku meutuwah nyang telepon lôn, nyoe neudeungoe, nyang WA lôn. Nyoe lôn jaweueb lom, lôn jaweueb bak WA, lôn jaweueb lom inoe. Nyan kon lôn kheun-kheun keu mandum bansa Aceh nyang na i luwa nanggroe. Contoh nyang hana lôn kheun, ASNLF nyan na ipeubuet, hana lôn kheun. Cuman lôn bi masukan. Meunyoe keu ASF lôn bi masukan. Peue nyang lôn bi masukan keu ASF? Seumoga ureuëng-ureuëng droeneuh ASF dalam setiap pernyataan bahwa ASF nyoe kon ata kamoe, ata bansa Aceh. Jadi kamoe nyang peuseulamat jeuet neukheun seulama nyoe. Karena setelah terjadi MoU Helsinki, ASF nyoe teubengkalai hana soe peureumeun. Maka kamoe peuseulamat, kamoe bayeue yuran-yuran UNPO bak peundaftaran nyan. Nyan jeuet peugah. Tapi ASF nyoe adalah milik bansa Aceh. Barangkasoe jeuet bansa Aceh bergabung di dalam ASF. Karena nyoe nyang geupeugöt lé wali adalah untuk kepentingan perjuangan Aceh Merdeka, kon untuk kepentingan kelompok. Nyan nyang na lôn saran keu ASF. Kemudian keu nyang laén, nyoe deungoe lom, nyoe lôn jelaskan, bunoe hana habéh lôn jelaskan. Bahwa nyang lôn peugah Yusra Habib Gurée Rahman hana bri kheun-kheun nan. Hana peugah mantong ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe nyang han tem peubuet, peubuet. Bék neukheun nan, nyoe neukheun nan hana göt. Ha, ureuëng nyang kadang sadar treuk, nyoe ka malée. Ha, keuneuk bergabung ngon droeneuh. Ilôn kon masalah gabung ngon lôn. Nyoe misi perjuangan nyoe geujalankan. Ha, jadi uroe nyoe nyang lôn sampaikan adalah lagée Yusra Habib Gurée Rahman lôn peugah. Meunyoe ureuëng droe nyoe PM ka dua boh, nyoe deungoe. Kon hana lôn kheun. Meunyoe droe PM, peue hana malée neuh. PM dua boh tapi hana tem meuduek sajan-sajan. Nyan kon lôn peuingat. Hana tem duek saboh meja. Pakon bék takheun keunyataan jih lagée nyan. Meunan cit keu Musana Tiro, lôn peugah kon memang gobnyan keuluwarga wali. Meunyoe gobnyan keuluwarga wali, pakon han geupeugöt pernyataan-pernyataan menyangkut deungon MoU Helsinki kiban, lheueh nyan pengkhianatan MoU kiban, lheueh nyan peue nyang geulanjutkan gobnyan kiban, dan peue nyang memang na program kerja kiban. Kan lôn peugah lagée nyan. Meunyoe droeneuh hai Teungku Musana Tiro, meunyoe hana lôn kheun keu ureuëng, ikira keu ureuëng laén keunong. Ha, lôn kheun langsong keu Teungku Musana Tiro. Ha, berarti meunyoe peue na peue, ék lôn tanggung jaweueb. Lôn kheun langsong. Bahwa hai Teungku Abang lôn kheun sabe, keumeunan lôn kheun. Ha, jadi lôn kheun droeneuh meunyoe memang beutôi-beutôi neupike terhadap perjuangan, neuserukan nyang saban terhadap revolusi. Peue salah lôn peugah? Karena pakon? Hantom tadeungoe na video, hantom na taeu seruan, hantom taeu na dialog-dialog. Maka wajar lôn sampaikan lagée nyoe, karena ka 18 thon. Nyoe neudeungoe nyang lôn sampaikan. Ya. Jadi kemudian meunan cit keu Gurée Rahman, baik Yusra Habib, lôn kheun memang keu langsong nan ureuëng. Bék meuhana takheun keu nan ureuëng dikira keu nyang laén. Lôn meunan cit peugah, "Hai Gurée Rahman, lôn sangat lôn apresiasi keu ureuëng droe dan lôn nyang sampaikan pernyataan untuk memberi dukungan keu, tapi ureuëng nyan diblok lôn boi watée takomunikasi." Nyoe wajéb lôn peugah. Nyan keuh ya Teungku bék neubuka rahsia diblok. Mungkin malée keuneuk buka lagi. Oh, kon meunan, kon cara neumiet lôn peugah. Nyoe lôn ka tuha. Jadi tapeugah haba beujeulaih-jeulaih laju. Ha, meunan cit Yusra Habib, hana ujeuen, hana jeuet ka iblok lôn bri tanyoe. Jadi dikomunikasi ngon ureuëng-ureuëng nyang kira-kira hana iteupeue sapeue nyoe Aceh. Nyang jeuet irah, nyang irah peue kheun, nyang jeuet dirah, nyang jeuet disak ié lam punggong. Nyan nyang peugah. Wajar lôn peugah memang lagée nyoe teujadi jih. Jadi, meunyoe memang untuk pike terhadap nyoe, nyoe mari taserukan nyang saban-saban. Kemudian kon lôn apresiasi, lôn peumulia. Jadi, nyang lôn kheun nyoe kon lôn peupet, nyoe realita nyang teujadi. 18 thon ka, peue aksi-aksi nyang na geupeubuet, nyang leumah atawa nyang hana leumah. Sampaikan bak bansa, sedangkan buet nyoe buet perjuangan. Pakon ureuëng nyang fokus perjuangan, hanjeuet tadiskusi, hanjeuet ta-sharing, hanjeuet tamupakat, pakon? Sedangkan lôn terbuka untuk umum. Sabe-sabe lôn hôi ureuëng nyan. Pakon ureuëng nyan hantom hôi tanyoe. Sidroe nyang duek-duek peugah-peugah hana teupeue pun. Ha, oh, bak saboh uroe geupeubuet, silakan tadukong. Nyoe nyang keu teungoh keuadaan inoe hana takalon. Oh, awaknyan na cara droe, cara droe kiban. Mak peue cara nyoe hanjeuet tateupeue tanyoe. Meunyoe hanjeuet tateupeue jeuet cit, peue aksi, peue reaksi, peue efek geupeubuet. Kon leumah. Ha, nyoe bék lôn peuhabéh lé, nyoe jawaban singkat lagée nyang mantong Teungku. Ha, jadi, dan nyang laén-laén, teuntée, lôn nyoe adalah tinggai di dalam nanggroe, lôn peugah. Lôn nyoe meuhuköm, huköm Indonesia, lôn peugah. Teuntée lôn hanjeuet lôn peubuet lagée peue keuinginan-keuinginan bansa teuh di luwa nanggroe, nyang harôh beulagée nyan gobnyan peubuet. Nyang lagée nyan geupeubuet kiban. Hana leumah. Ha? Lôn nyang di dalam nanggroe lôn peubuet ka di ateueh bataih rata-rata lôn peubuet nyoe. Berarti lôn surukan, lôn pakat segala macam. Ha, tiep uroe Tuhan. Ha, jadi arti jih geutanyoe peureulée tasinergi, peureulée tapeukuat. Kon nyan sabe lôn peugah. Pat nyang na lôn peupet nyan. Lôn hôi, wahai bansa Aceh, mari geutanyoe meusaboh droe, mari tafokus bak revolusi. Nyoe keukuatan rakyat nyoe na cara untuk tasampaikan hak mereka ateueh tanoh jaroe. Peue salah? Meunyoe salah nyang lagée nyoe, nyang kiban nyang beutôi, geupeuleumah. Tajak nyang beutôi nyan, toh nyang beutôi. Nyoe nyang lôn peugah maksud jih koordinasi. Nyoe nyang lôn peugah maksud jih cok beuna salin komunikasi. Nyoe nyang lôn peugah beuna duek saboh meja saban-saban. Saban-saban pike terhadap perjuangan. Nyoe hana, duek lam kama yue maséng-maséng jinan. Komunikasi hana, ngon soe komunikasi? Ngon ureuëng-ureuëng kiban di dalam nanggroe nyang kira-kira nyang anggôk-anggôk peue nyang peugah. Karena hana jak luwa nanggroe. Hana geuteupeue sapeue peue nyang teujadi di luwa nanggroe. Nyan peureulée. Meunyoe geutanyoe ureuëng ka pernah tinggai di luwa nanggroe, meunan geupeugah hikayat nyoe ka teuoh jaweueb. Nyoe pakai hikayat jih. Ka teuoh, han jipeugah. Karena memang hana tapeubuet. Kiban tapeugah. Jadi nyoe keuh sabe-sabe nyang peureulée lôn sampaikan, seumoga beugeupeubuet. Ha, jadi nyoe ka jeuet menyangkut deungon nyan. Seumoga nyang peureulée tafokus adalah revolusi bak tanggai 15 buleuen 8 2023 nyan bertepatan deungon tanggai musibah bansa Aceh di Helsinki. Nyoe bertepatan deungon pengkhianatan yang terjadi terhadap ideologi Aceh Merdeka. Nyoe adalah kehancuran ideologi Aceh di miyueb Helsinki nyoe. Nyoe maka tanyoe na watée untuk tasampaikan bak bansa donya, bak bansa Aceh, bak bansa Indonesia, bahwa bansa Aceh hana geuteurimong MoU Helsinki karena nyoe hana berguna untuk kepentingan menyelesaikan Aceh secara menyeluruh. Tapi nyang na sinan untuk dipeukaya droe. Dari hana sapeue na, ka le awaknyan. Dari hantom ikalon ngon moto, ka lam moto inoe. Hantom ikalon rumoh meuasi, ka lam asi uroe nyoe. Sedangkan rakyat, sedangkan teuntara-teuntara mantong udeb di bawah garis kemiskinan uroe nyoe. Nyoe keuh dasar geutanyoe hana tateurimong MoU Helsinki nyan. Hana lapangan kerja, na peue-peue tan. Jadi hana lapangan kerja untuk bansa tu. Ha, udeb lapangan. Tapi geutanyoe seandai jih nanggroe nyoe tamat keudroe tu, meunyoe lagée nyoe sumber alam nyang na di Aceh, nyang na di dalam tanoh geutanyoe, nyang dalam bumoe geutanyoe, maka kemudian nyoe geutanyoe leubeh daripada negara-negara nyang uroe nyoe takalon maju-maju that di Eropa maupun di Asia. Tapi uroe nyoe karena nanggroe geutanyoe mantong meurusan ngon laén, maka akibat jih geutanyoe phang po tu nyang seunang tok pengkhianat padub droe. Karena dalam hal nyoe keuh nyang peureulée lôn sampaikan, di dalam era modernisasi nyoe, geutanyoe hana peureulée tapeugot permusuhan, tapi geutanyoe tabangun hubungan deungon mandum elemen, deungon mandum manusia nyang tem dukung terhadap perjuangan Aceh. Tetapi walaupun bansa Aceh keudroe nyang halang hadang perjuangan nyoe, nyoe hana peureulée geutanyoe taanggap nyan adalah ureuëng nyang tapeureulèekan. Tapi nyan ureuëng keuh nyang peuhanco ideologi Aceh Merdeka, bila peureulée ureuëng-ureuëng lagée nyan payah tasingkirkan dari nanggroe Aceh. Samsuar. Nyoe soe Samsuar, lôn teurimong. Jadi lagée nyan teungku-teungku meutuah, jinoe nyang tafokus kiban cara di CRA nyoe, revolusi nyoe beujeuet tabeuntuk Dewan Revolusi. Nyoe ka lôn teurimong. Nyoe hana leumah wajah droeneuh tu. Waalaikumsalam, hana leumah wajah. Kamera sambung rakan nyang laén. Kamera, kamera. Hana leumah awak lôn, Teungku. Halo? Soe nyang tamong nyoe? Bukari Blang, ka lôn teurimong Bukari. Nyoe jeuet tamong peuet droe, Teungku beuh. Nah, nyoe ka piôh lôn peugah haba, kru seumangat, keu Wahid-Wahid, deungon Pulo Damuk Demun. Jadi, nyang keu lagée nyan nyang jeuet lôn sampaikan, dinoe tinggai tafokus ilée keu reuncana revolusi tanyoe, tagerakkan keukuatan rakyat, bahwa Aceh nyoe taseurahkan bak jaroe rakyat. Jaroe geutanyoe. Cuman geutanyoe tinggai lam nanggroe. Hana saban lagée ureuëng di luwa nanggroe nyang beubaih. Peue-peue nyang geupeugah haba beubaih, tapi geupeugah haba ngon geutanyoe beubaih. Tapi ngon até kai lam media, hana geupeugah cit. Manyang geumeunan. Ha, jadi kiban tapeugah teuma? Ha, jadi nyoe kheueh nyang lôn kadang-kadang pakon han geusurukan di ureuëng luwa nanggroe, nyang gobnyan beubaih geupeugah haba. Lagée lôn pakon han geutampil laju geupeugah haba geusurukan bak reuncana geutanyoe keukuatan rakyat nyoe. Pakon han geupeugah? Di lôn meubuleuen-buleuen lagée nyoe sabe. Kiban cara peue nyang harôh neupeusalah lôn lom? Nyoe ureuëng droeneuh nyang kheun-kheun meuseujid na tom meurumpok lôn. Na neutuoh peue nyang teungoh lôn peubuet nyoe? Ha? Meunyoe hana neutuoh neujak, meunyoe peureulée neuteupeue kiban. Neujak bak rakan nyan, tameuduek-duek ilée. Jadi bék neujak tan sapeue tan ka neumuab aju neupeugah haba peue-peue nyang galak umpama jih. Nyan bék meunan Teungku. Lôn, lôn meukorbankan pribadi droe segala macam demi lôn angkat persoalan Aceh nyoe. Cuman lôn peugah, nyoe nyang jeuet lôn lakukan adalah lewat keukuatan rakyat nyang dilindungi huköm. Nyan sabe lôn peugah. Han jeuet lôn jak deungon cara laén, karena nyoe cara nyoe pun jeuet tasampaikan hak mereka lewat keukuatan rakyat. Teuma bék meulanggar huköm. Karena itu dalam huköm Indonesia mantong di Aceh nyan. Ya, maka jih lôn peugah nyoe beuceureudah secara seumiké. Nyan mantong nyang na lôn peugah. Ureuëng di luwa nanggroe, pakon han geutampil lagée nyoe meugok-gok, yu pampum-pampum geupeugah haba aju, seumoga bansa Aceh keumbali beusatu. Pakon han? Pakon geusöm-söm droe? Nyoe nyang sabe-sabe jeuet keu lôn peugah haba ureuëng luwa nanggroe. 18 thon ka. Pakon hana geupeugöt video-video himbauan? Pakon hana geupeusaboh bansa? Pakon geupeupeucah bansa? Hon nyoe, hon jih. Sama-sama hon han tem duek-duek. Nyoe nyang lôn peugah, peue salah lôn peugah nyan? Jeuet neurasa keudroe nyoe nyang teujadi. Maka dasar nyan keuh, seandai jih nyoe lagée nyoe tapeugah-peugah, ureuëng hon nyoe peugah, jih mandum peugah bahwa seurukan tanggai 15 Agustus nyoe wajéb bansa Aceh beudôh, beugok-gok donya. Bék sampai kamoe hana meutuoh peulaku inoe luwa nanggroe. Dikira Aceh ka aman, ka damai, ka item, ka ideungoe peungkhianat-peungkhianat, ka teumakot keu peungkhianat. Maka lôn peugah uroe nyoe, tabeudôh rakyat nyoe adalah untuk tasampaikan bak donya, nyan MoU Helsinki adalah menyerah peuti gerombolan balek, kon menyerah bansa Aceh. Nyoe hana mewakili bansa Aceh. Nyoe adalah talu prang, hana mewakili pada tentara-tentara nyang menyerah awaknyan padub droe. Jeuet tasampaikan. Akhé jih ureuëng-ureuëng luwa nanggroe nyoe jeuet geubeugerak lom. Jeuet geugunakan isu-isu nyoe di luwa nanggroe. Nyoe hana tapeubuet sapeue lam nanggroe, peue nyang geupeugah luwa nanggroe. Kon nyan sabe lôn peugah. Ha? Jadi tapeugah kheun politik bacut bak bansa tu. Bahwa di luwa nanggroe nyoe, nyang jeuet tamong lam kanto-kanto PBB, atau lam kanto UNPO, atau lam kanto-kanto NGO di internasional, berarti ureuëng-ureuëng nyang na berlegalitas kheun, atau kheun legal standing, na saboh organisasi nyang terdaftar di internasional. Nyoe wak lôn peugah. Nyoe keuh ureuëng nyoe nyang jeuet peutamong isu-isu jih. Ha. Tapi meunyoe ureuëng hana geupeugöt organisasi nyan, tapi geupeugah nan mantong di luwa nanggroe geupeuduek, nyan untuk keupeuntengan lam nanggroe. Jeuet. Kon untuk keupeuntengan diplomasi. Maka lôn peugah, lôn bri saran, hai Teungku Yusra Habib, hai Gurée Rahman, lôn peugah. Nyan ASRF adalah rakan geutanyoe. Nyan ata wali peugöt, nyan milék bansa Aceh, nyan ASRF adalah organisasi negara. Apabila ureuëng droeneuh neujalankan untuk keupeuntengan Aceh Merdeka lom, neumeusaboh, neuduek rapat, neumupakat, peue nyang harôh neupeulaku. Bék neumaséng-maséng, maséng-maséng hana peubuet. Nyang jiteupeue ureuëng lam nanggroe, ureuëng droeneuh ka na. Tapi hana neugunakan saboh peue kheun aturan huköm internasional nyang jeuet neupeulaku di luwa nanggroe. Masalah geutanyoe tajak kirém surat nyang mandum kanto-kanto luwa nanggroe, asai mantong tatuoh alamat mandum jeuet taboh. Hana meucéh droe, mandum ureuëng jeuet kirém. Masalah troh hana troh, iteurimong hana iteurimong, nyan ka keuh hom keudeh. Ha. Seudangkan meunyoe geutanyoe tameu'en ngon organisasi, teuntée na approach keuh, na peundekatan ilée. Na peundekatan, na relation keuh, na komunikasi hubungan ilée secara diplomatik. Lheueh na dialog, Baru takirém surat, kameusoe nyang kirém, ateueh dasar toh. Kon dia kirém-kirém lagée surat, hana peue surat, surat pantun kiban. Kon meunan lagi. Oh, untuk tajak spekulasi, soe peue ibalah. Tapi nyan spekulasi bangai. Iji ibalah hana ibalah, tapeugöt komunikasi deh. Karena inoe karena teknologi nyang canggih. Ha, tajak lewat saboh suara, lewat YouTube, takirém kepada kedutaan peue umpama jih. Ha, tapeugah ateueh nama lembaga peue. Baru awaknyan direspon, baru dijaweueb. Coba kau kirim surat resmi satu dari lembaga tersebut. Baru takirém. Kon asal kirém-kirém. Ha, nyoe pun watée takirém na bukti penerimaan, bang. Jeuet tapeuleumah bak media, kamoe ka na bukti pengiriman. Oh, nyoe hanjeuet meunan, Teungku ikheun. Nyoe rahsia, hana meucéh rahsia lé nyoe. Ibu prang antara Israel ngon Palestin padé na rahsia. Bak media leumah. Di muprang Ukraina ngon Rusia, pane na leumah meurahsia nyan. Mandum leumah. Nyan geukheun hak dunia dibi, hak untuk hukum internasional dibi ruweueng untuk ureuëng berdialog untuk kepentingan nasional, apalagi hana talakukan dengan cara-cara kekerasan. Nyoe nyang lôn peugah, lôn bi ceuramah-ceuramah ideologi politik, politik ideologi bacut. Semoga ureuëng droe bék ipeubangai sabe. Bék bacut-bacut nyoe payah neujak lagée wali barokon. Jeuet lagée wali, hana payah gak prak-prak bak media. Karena jameun wali hana media, Teungku. Sedangkan jameun wali, gobnyan geupeugöt buku. Nyan saboh buku meuthon habéh. Ha? Akhé jih troh bak bansa Aceh, 20 thon teuk ureuëng barô troh. Atau 5 thon teuk barô troh. Ha? Barô troh geubaca. Nyoe 1 detik jeuet tapeugah haba man seluruh dunia itu peue. Jadi nyoe karena teknologi, bék diyue balek ata jameun lom. Masalah jameun nyan sejarah geuh. Sejarah masa lalu jeuet keu motivasi. Tapi peubuet cara dinoe kiban, sesuai dengan keadaan. Taevaluasi buet-buet nyang tapeubuet nyoe, ketika na nyang gagal, taevaluasi. Bék taikot ata awai lom. Nyoe ata awai ka gagal, taikot beulagée awai lom, gagal lom. Hana payah tapeukeureja. Ka gagal ju. Karena musti taikot lagée awai. Phon nyoe tajak lom bak Gunong Halimon. Karena beulagée awai. Jak lôn jak deklarasi nyan bak ureuëng padub droe. Meunan tawoe meunan siok dayeuh nan. Ya, ata jih ata gagal nyan. Tamah gagal lom. Ha? Jadi uroe nyoe na cara jih tapeubuet secara terbuka lagée nyoe. Secara transparan, hana melanggar hukum, berarti kontinu. Nyoe na potensi sukses tapeubuet apabila bansa Aceh ka geumahami keusadaran deungon teknologi nyoe. Kon berarti tapeusalah ata awai. Ata awai nyan hana peusalah. Nyan kheun peudoman nyang pernah geubuka hati, geubuka pikiran, geubuka sejarah, akhé teubleuet pikiran bansa Aceh. Cuman gohlom merdeka di miyueb, miyueb ata awai nyan hana merdeka lom. Nyoe bukti nyang lôn peugah hana merdeka lom. Pakon jeuet hana merdeka? Na pengkhianat, dikhianati perjuangan. Di saat kemerdekaan ka lam genggaman, dipeuleueh kemerdekaan, ditarik untuk jabatan awaknyan, peukaya awaknyan, nyan nyang na teujadi. Peue salah wali? Hana salah wali. Tapi nyang khianati nyan adalah ureuëng lam geutiek wali. Payah lôn peugah. Ureuëng saudara wali. Payah lôn peugah. Ha, berarti jeuet taevaluasi. Singoh hana meucéh karena saudara wali. Hana meucéh karena ureuëng lam geutiek wali. Tabiarkan meunan laju. Aceh kon ata ureuëng nyan. Aceh ata bansa Aceh. Peureulée na keukuatan kontrol. Nyoe kheun teknologi. Nyoe kheun modernisasi. Bék lé tapeuleueh meunan laju. Ka jeuet takontrol nyoe. Peue nyang ipeubuet, hana tateupeue nyoe. Bék ipeubuet tai peugah hana. Ya sak-sak lé droe jabat, ya cok lé tangan damé. Nyoe nyang bék sampai lé teujadi, syedara-syedara lôn. Jroh, nyoe lôn ulang lom bak pembentukan revolusi, Dewan Revolusi. Nyoe neutunyok jaroe. Ureuëng telepon ramé. Watée tapeugah peue droen ka siap blah nan? Oh, jroh Teungku, jroh Teungku. Kamoe doa, kamoe ini, kamoe itu. Nyan telepon jai that. Teungoh tapeugah haba kali telepon. Jadi dinoe, meunyoe ureuëng droeneuh hana siap lagée nyoe, nyoe Aceh kon sampai sekedar nonton. Nonton hanjeuet lé singoh. Yusi. Hanjeuet nonton hanjeuet. Meunyoe nyoe mantong jeuet nonton. Dinikmati di gob, keureuja icok di gob jeuet nonton. Singoh watée neujak bak wilayah-wilayah pekerja nyan, yusi, hai bék mengganggu, weh, weh, weh. Nyan singoh. Bak saboh uroe. Meunyoe uroe nyoe hana tapeuseulamat u bagah-bagah, syedara lôn. Nyoe uroe nyoe lapangan keureuja droe di Aceh hana. Teuntra hana soe tanggung jaweueb. Aneuk yatim hana soe tanggung jaweueb. Damé awaknyan nyang peukaya. Kon nyan lôn peugah sabe. Nyoe uroe nyoe wajéb tapeubeudôh. Seumoga droe jeuet talakée tanggung jaweueb. Seumoga jeuet talakée tanggung jaweueb bak si Muzakir Manaf sibagai panglima nyang ka ikoh beudé. Ha, nyang ho ka teuntra-teuntra, uroe nyoe kon ngon teuntra awaknyan jimeungon, ngon di Gerindra, ngon awak Jakarta, hana tusoe-tusoe meungon keudroe, nyang jeuet jimita péng. Kana pakon, peue mantong urusan jitamong péng keunoe Aceh ngon urusan ngon awaknyan. Kali na péng, geutanyoe raheueng-raheueng mantong, até peugah 50 plus sa. Meunyoe neupiléh kamoe 50 plus sa, kamoe ka ék meuselesaikan Aceh nyoe, ka ék meupeumerdeka Aceh nyoe. Salah ureuëng droeneuh. Nyan bahasa jih. Nyan ban dimeuhiem. Bendera hana jipeugah lé. Hana jitu'oh, hana jeuet peugah lé. Peuiek bendera hana jeuet peugah lé. Janji 70 80 hana jeuet peugah lé. Inoe nyang na jipeugah salah rakyat. Salah hana seutia keu PA. Nyan inoe jipeugah. Ha? Kiban cara uroe nyoe na suara 50 plus sa. Gohlom sapeue-sapeue, pernah uroe nyan nyang karab tot-tot teuôt di hai jeuet tamong lé u Aceh, tajak tu, tajak koalisi ngon Gerindra pun. Tajak koalisi ngon partai. Nyan si Muzakir Manaf nyang peubeurani daripada Parnas watée nyan. Peue tapeusalah gob? Peue tapeusalah rakyat? Ha? Sampai Gerindra le suara inan. Pakon jeuet lagée nyan? Prabowo kon ureuëng poh bansa tu, tapi nyan jidukong. Kiban tapeusalah rakyat? Ha? Nyan 36 boh kerusi nyang ka jai that-that, Teungku. Hana lam seujarah lam politik nyan teumé suara troh lagée nyan. Ha, hana. Jadi nyan ka rayeuk that, bék tapeusalah 50 plus sa, 50 plus sa. Cit han troh keunan hana tapeubuet sapeue. Nyan untuk tajak tabi alasan bak rakyat, seakan-akan hana salah awak droe, nyang salah rakyat, hana piléh 50 plus sa. Nyoe aci bayangkan kupeugah bak ureuëng droeneuh, nyoe untuk umum lôn peugah. Nyoe na dewan isinan DPRA nyan, 81 droe, ho, na kutuduek sekarang, 81. Jadi awaknyan ka 36 sidroe saboh partai. Sedangkan partai laén na 10 boh tu kan. Na nyang Gerindra lhée padub boh jiteumé jih. Lôn hana kuduek, hana kukontrol kan. Ha, lheueh nyan Golkar padub boh jiteumé, ka keu bagi nasional. Pakon jiteumé le Gerindra, kana éh bak peugah na panglima. Nyoe di koalisi ngon panglima, ijok péng keu panglima. Ijok suara keu awaknyan. Tapeusalah rakyat. Ha? Lheueh nyan keu partai-partai laén tu. Jadi watée na paripurna, untuk rapat paripurna, jadi nyan adalah nyang kuasai lam dum rapat nyoe nyan 36. Tinggai tatarek dua droe tu kan, nyang limong-limong nyoe 10, ka 46. Ka leubeh 41 plus sa. Beurangkapeue jeuet tapeugöt? Meunyoe memang na jeuet, meunyoe ingin tapeugöt, memang hana jeuet tapeugöt. Karena nyan geutanyoe adalah nyang na sinan pembahasan anggaran saboh, peugöt undang-undang nyang hana meulanggar huköm, nyang hana meudobrak huköm konstitusi negara Indonesia, nyang barô jeuet tabuka undang-undang inan. Meuhan jeuet. Ha, jadi meunyoe tajak peugah bendera undang-undang, hana jiteurimong. Maka kon lindon, kon lindon sabe. Ha? Nyang lheueh tapeugah lom hak 70 30, ka keuh pat 70, pat 30 tatupat that. Ha? Lheueh nyan jak peugah lom hak kombatan pat, hana. Karena nyan hana ék disiapkan anggaran oleh Indonesia luar biasa. Cuma ipeungeut mantong. Ijok jatah-jatah tentara, ijok keu awaknyan. Jadi 860 miliar. Padub péng 860 miliar dudoe nyan ta-atur dari Banda Aceh troh keudeh u Teumieng nyan, péng dek nyan. Ha, beuntuk ho péng nyan. Na soe usut. Jak peugah lé meunyoe ka kamoe ék, nyang péng ka na hana ijok. Peue peugah haba? Nyoe harôh neupaham, syedara. Maka uroe nyoe tinggaikan keudeh awaknyan cit peungkhianat nyan. Ureuëng nyang peuhanco ideologi Aceh Merdeka nyang keu awaknyan. Ureuëng nyang hana tanggung jaweueb keupada teuntra-teuntra nyang keu awaknyan. Jadi bék jak meuhiem lé. Bék jak peugah 50 plus sa, 30 plus sa, dudoe kan. 50 plus sa. Upaya iteumé 50 plus sa, ka tajok keu Gerindra, ka tajok keu Golkar, ka tajok hana tusoe-tusoe dum. Ha? Ya awaknyan ka jok péng keu gata-gata dum. Ha? Nyoe ka diatur, syedara lôn. Jadi nyang na ipeusalah rakyat nyang sakét that até. Mana kujelaskan nyoe. Nyoe asai bak TikTok, ipeusalah rakyat. Rakyat hana neupiléh kamoe, nak piléh ureuëng laén. Maka hana teumé 50 plus sa, kiban taselesaikan MOU Helsinki, kiban tajeuet tacok merdeka, nyoe lagée Kosovo, kuasai keudroe parlemen. Kiban kuasai parlemen, awaknyan pih hana le parlemen inan. Awaknyan tok bansa droe sinan, memang dibi batée-batée sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen, 6 buleuen ka selesai. Geutanyoe nyang meuthon-thon sinan, upat na lom. Sedangkan nyang ka lôn peugah masa MOCT tok yup SBY, yup JK. Ha? Hana yup Jokowi, hana yup laén-laén. Ha, karena nyan jeuet han jeuet nyang masa nyan. Berarti ka selesai. Masa SBY ka dipeuselesai, berarti ka ék ikoh beudé. Ka ék peububarkan teuntra, nyan untuk pihak tanyoe. Di nyan ka ijok péng keu peutinggi-peutinggi. Ha? Nyan dituka, lôn peugah goe, bendera dituka ngon partai. Hana payah lé lakée partai. Ha? Hana payah lé lakée bendera. Lheueh nyan beudé dituka ngon peue kheun, ngon rehabilitasi nyang peue, BRA. Ha, nyan péng-péng beudé nyan dituka rot BRA peue, badan peue, alah badan peue keunan. Reintegrasi lah. Ha. Hom lah badan reintegrasi nyan, nyang péng mandum nyan bak BRA nyan. Nyang jatah-jatah untuk pasukan-pasukan nyang hana lé beudé, nyang apa kheun latu-latu kai koh-koh nyan, ijok lewat BRA. Nah, lheueh nyan péng lam BRA, sut icok lom kawan nyan. Keu TNA janji-janji mantong. Janji akan taperjuangkan merdeka, karena TNA tulus-tulus. Teuntara-teuntara lam nanggroe nyan tulus-tulus mandum. Ureuëng lam ideologi Aceh Merdeka, awai hana peureulée péng. Hana peureulée sapeue, nyang penting merdeka, nyang penting bendera. Nyoe keuh nyang meubuat dipeungeut-peungeut rakyat sabe. Karena di ureuëng tanyoe nyoe nyang sebahagian tulus-tulus that dalam ideologi Aceh Merdeka, geuhnyan hana geupasang pikeran laén, tok merdeka, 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 bendera, bendera lam ulée. Di awak peutinggi nyoe diolah. Jadi, nyang keu lagée nyan Teungku, nyoe peue peugah Teungku Rahman Syah. Droeneuh meunyoe meu-AC nanggroe, peue jabatan hawa dan nang meukaôi yoh lahé? Hana Teungku, geutanyoe, ureuëng chik geutanyoe nyang geududa idi phon geutanyoe beumalem geutanyoe. Beu-ék tapeuseulamat bansa. Jadi hana gak peugah sinan, kah kumeukaôi beujeuet keu presiden, beujeuet keu nyoe, beujeuet keu jih hana. Nyang jadi beu-ék talét peunjajah, beubék lé jajah Teungku. Ha, jadi nyan, lôn hana keuinginan jeuet peue mantong. Nyang penting nyoe lôn isi keukosongan, seumoga peusoalan Aceh nyoe bék sampai meucut-cut bak aneuk cucoe. Nyan tugaih lôn Teungku. Ha, jadi nanggroe hana sapeue gohlom na, nyan adalah keuteuntuan daripada Allah singoh. Ho nyang geukiban, soe nyang atu, nyan na cara. Nyang penting geutanyoe tugaih beujuang ilée, nyang peungkhianat peugah peungkhianat ilée, bék sampai meusambong ngon peungkhianat. Nyan Teungku Rahmadiansyah. Lôn jaweueb, barangkapeue jeuet tapping lôn jaweueb hana meudaleh. Nyang penting beuteuhah pikeran, beubeutôi-beutôi nyang teumanyong seubangsa Aceh, nyang beutôi-beutôi darah Aceh nyang na tanggung jaweueb teuhadab peusoalan Aceh. Mungken hana neuteupeue nyang ka lôn peuteupeue. Hana meudaleh. Nyang penting beugleh até, beugleh ulée, bék na até neubrok nyang bék. Ha, seubeutôi jih lôn, lôn pun brok até, hana brok até, nyang brok lôn peuubat, seumoga gleh. Ha, nyang gleh seumoga beutahan. Nyan tujuan tapeugét diskusi lagée nyoe. Jroh Teungku Rahmat Diansyah. Dan nyang laén, peue nyang ka lôn peugah bunoe, meunyoe hana jabatan droeneuh, enteuk soe nyang tapeusalah lom? Oh, meunyoe untuk lam peurjalanan nyoe, ka lôn peugah, maka nyoe beujeuet cuntoh. Pakon gagal bak thon 76 uroe nyoe, karena na peungkhianat. Soe peungkhianat? Nyang jabatan jih Malik Mahmud nyan sibagai meuntroe peugah. Jadi, keutika uroe nyoe tapeubeudôh lom, lôn ka lôn peugah sinoe adalah ureuëng nyang dong ikeue di dalam revolusi rakyat, dalam keukuatan rakyat. Maka apabila na lom singoh nyang mengkhianati perjuangan Aceh Merdeka, maka hukuman jih nyoe harôh tabi peungadilan nyang keuh dinoe ilée, bék keu ureuëng nyang gohlom. Nyoe nyang tabi peungadilan keu Malik Muzakir Manaf ilée. Seumoga keu ureuëng nyang dong ikeue singoh, nyan deungon sendiri akan ikut peungadilan nyan. Ha, jadi nyan beutôi nyang göt Teungku Rahmat tanyong nyan. Rahmat Diansyah, nyang göt até geuh, gleh, beutôi. Nyoe keuh nyang teungoh tapeugah haba uroe nyoe, si Malik harôh bi peungadilan ilée. Di peungadilan ilée peutagantung gaki u ateueh ulée u yup kiban. Peutaya kiban, tasak lam peue kiban. Ha, lé nyan secara sosial bék peugah haba, nyan hukuman cit. Nyoe malah teumakot keu awaknyan. Jadi singoh apabila na ureuëng laén nyang mengkhianati nyang saban, tapeugét leubeh ateueh nyan lom. Nyoe barokon tagantung ulée u yup aki u ateueh, mungkin singoh takoh takue aju. Nyan kan, nyan risiko jih. Ha, jadi nyoe nyang peureulée beuna tanggong jaweueb, beuna peungadilan. Nyoe nyang teungoh tapeugah. Ternyata ada ka 18 thon dimeucuca, merajalela, hana bulée. Nyang peureulée, nyang keuneuk jak peureuet bulée keu tanyoe. Ha, meunyoe droeneuh kiban singoh, peue kamoe tak, peue kamoe koh takue, nyan keu tanyoe nyang gohlom, nyang hana tapeulaku nyan. Nyang kana hana ipeugah haba lé. Nyoe nyang teujadi Teungku Rahmat. Ha, Teungku Rahmat. Nyoe nyang, maka apabila na hukuman keu peuti pengkhianat, singoh hana lé generasi pengkhianat. Nyoe nyang lôn peugah-peugah sabe. Hai jeuet. Ha, maka sayang Wali geupeugét revolusi bak 76, akhé jih bak ujong ka dikhianati. Lheueh dikhianati, talindungi lom pengkhianat nyan tanyoe. Tajok jabatan, tajok rumoh beurayeuk. Kon tabi peungadilan. Nyoe nyang teujadi nyoe. Jadi, keusoe jih bi peungadilan? Keu tanyoe. Nyang tapeugah-peugah nyoe bék sampai teujadi keu tanyoe. Nyang meunyoe droeneuh singoh keupeue, peue kamoe bi hukuman keu droe? Keu tanyoe nyang gohlom. Keu nyang ka teujadi singoh droe. Baik ureuëng luwa maupun dalam. Keu tanyoe ipeugah, nyan soe jih, soe yue, nyan yue sabe. Ureuëng nyang ka jeulaih peugah hana iproses sapeue-sapeue. Nyoe nyang teujadi. Maka, di syariah nyoe tacok jeuet sebagai kekuatan kontrol Teungku Rahmat. Jroh. Nyan nan tanggung jawaban. Kemudian, Khalid Al-Munawar. Iku bu pat timoh. Timoh bak punggong. Punggong nyan pat timoh. Mungkin nyang keumunan. Jadi nyang lagée mungkin Teungku Rahmat Diansyah nyan. Jadi hana peue, Teungku Khalid, karena gobnyan lôn pih hana lôn turi gobnyan. Gobnyan hantom turi lôn kadang, hantom sajan lôn kadang. Mungkin ulée mantong seumike nyang na sah-sah mantong meunurot pikeran gobnyan. Maka lôn peugah, barô jeuet neukheun keu lôn, barô jeuet neukheun deungon teugaih keu lôn sipeue-peue, apabila droeneuh ka na peunah sajan lôn. Dan droeneuh ka peunah komunikasi ngon lôn. Walaupun hana sajan, inoe ka na teknologi, ka na komunikasi, ka na video call, ka na segala macam. Nyang berarti nyan ka teupeue. Ha, berarti ka neutu'oh cok sikap. Oh, nyoe meunoe, meunoe, meunoe. Tapi meunyoe hantom meukomunikasi, hantom neukalon, ha, teuntée tameuraba-raba. Nyoe tameuraba-raba, han jeulaih keu pasti that. Ha, jadi beurayeuk nyang positif tacok daripada negatif. Ha, nyoe sabe lôn peugah. Jadi barô meunyoe ka sajan neuteupeue, oh ma, ternyata hak uroe-uroe 24 jeuem nyang seumike terhadap persoalan nyoe. Nyang takheun-kheun salah. Ha, berarti nyoe na perubahan. Nyoe meurumpok tan, ingin meurumpok han, nyang galak tapeuleueh lé kata-kata untuk peuphép ureuëng bak jih. Nyoe nyang jeuet. Jadi lagée nyan mantong syedara lôn ka poh 10, 1 sijeuem. Nyoe Bang Mun Ahmad telepon, kan? Dia hana geuikuti, hana geuikuti, nyoe teungoh lam siaran langsung. Nah, nyoe bah jeuet keu pelajaran. Nyoe Teungku Makmun, Maimun, karena lôn kirim bak grup bahwa tanyoe na siaran langsung poh nyoe. Meusti jih neuikuti bak siaran langsung Teungku Maimun ilée. Ha, baru jeuet neutelepon lôn, mantong neutelepon lagi. Ha, jadi lagée nyan mantong Teungku Maimun nyang teungoh neutelepon. Jadi Teungku Maimun nyang teungoh neutelepon, singoh watée na lôn kirém, ka neutelepon lom. Bang Mun. Bah habéh nyang telepon lé, hana teuntông tulak bak lam nyan. Telepon jeuet tatulak, nyoe ka jeuet tatulak lé. Ka meutup. Jadi lagèe nyan mantong, teungoh lôn, nyoe teungoh tapreh dinoe, ureueng droe jeuet neusampaikan nyang saban, telepon lom lagèe soe. Lhèe goe hana tatôb, man lhèe goe telepon lom. Nyan ka peuet goe. Ka peuet goe hana tacok, mantong telepon. Nyoe beujeuet keu peulajaran. Limong goe. Ka nam goe. Peue peureulèe that-that kadang nyoe. Jadi, nam goe telepon, hana tacok, cok telepon dua goe, sigoe telepon hana cok, maté. Nyoe hana. Nyoe beujeuet pelajaran ureueng droeneuh, apabila ata neutelepon sidroe-droe ureueng, sigoe hana geucok, berarti nyang keudua hana peue neutelepon lé. Ngeupèh akan geutelepon droe. Meunyoe ka sangat penting that, miseue na ureueng meuninggai, na ureueng mupok, na neu-WA. Nah, ka 10 goe, ka 10 goe Teungku Maimun telepon lôn. 10 goe. Ha, tinggai di-WA ilèe, bak WA nyan jeuet keu lôn. Meunan teunyata na nyang beutôi-beutôi lé that, mungkin nyoe-nyoe payah tatôb ilèe. Ha, dari WA nyan keu tatôb peue. Jadi, bèk neutelepon laju kadang teungoh seumayang, atau tangai teungoh geuék, atau kiban. Ha, nyoe beujeuet keu pelajaran ureueng droe. Lôn sering that ureueng telepon, teungoh malam, teungoh taék. Ha, tapi kadang-kadang ka na gohlom teungoh tacok laju, hana meuganggu lom. Ha, tapi watèe taseumayang hana tacok. Ulang-ulang. Ha, mungkin peureulèe that sama. Ha, nyoe tacok ban hana peureulèe kon sayang that, nyoe gohlom teumpat tatôb. Ha, jadi, meunan mantong teungku-teungku meutuah, nyang lôn sampaikan bak ureueng droe, nyoe ka 10 goe leubeh ka geutelepon lôn, mungkin nyoe peureulèe that. Ha, jadi lôn lakèe meu'ah bak ureueng droeneuh, Badrul Tamani, lôn jamak keu ureueng droeneuh mandum, terus seumangat, nyoe meudoa-doa ka hana sempat. Tetapi ketika ureueng droeneuh tajamak lagèe biasa, tabaca Al-Fatihah sigoe-goe sapo, nyang sangat penting taingat, oh, ma beuh. Ya, telepon. Ka jeuet, göt, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.